newydd fod yn canu yng Nghaffi Maes B fydd yn y Steddfod Llanrws gyda Hywel Pits. Caneuon oddi ar hatch. Caneuon fi a Hywel, mae sawl can gwahanol da ni sy'n addas i bobl hŷn felly, ond dwi'n licio caneuon fel can sexy Cymraeg, a dwi'n licio tafodiaeth, a dwi'n licio can Amsterdam, a ni wastad yn trio creu caneuon newydd hefyd. Mor bwysig, a wedyn mae cerddoriaeth ni gyd yn gallu gweld yn ffordd mor dda o ddenu bobl fewn. Amrywiaeth sy'n bwysig. Dwi'n gwybod bydd pob un ddim yn licio caneuon Welsh Whisperer am cortyn bales a tractors a bethau, bydd rai yn. Ond wedyn bydd rai pobl yn licio beth mae Hywel yn canu am wleidyddiaeth a bethau. Mae'n amrywiol. Wel, dwi'n meddwl dwi wedi rhoi llais i lot o bobl cefn gwlad. Pobl sy'n licio ball bearings a diesel a petrol a pethau fel la, maen nhw'n cael dod i ganu'r caneuon yma. Hambon neu josgyn? Hambon. Llefrith neu llaeth? Llaeth. Cacen neu teisan? Cacen. Crips neu creision? Crips. Lan y môr neu traeth? Traeth. Swper ta te? Te. Brysio ta hasti? Dwi'n to? Brysio ta hasti? Brysio. Steddfod O Stiniog? Stiniog. Pryd ydych chi dod i Stiniog? Rhywbryd. Actually, rhywbryd yn clwb rygbi. 2 erioed Blaenau Ffestiniog, ie. O fyddech chi yna? Edrych ymlaen, byddai yna. A fyddech chi o blaen BROcast eto? Wrth gwrs.